Burung hudhud pernah jadi wartawan. Bayangin, ada raja bukan cuma pinter, tapi juga bisa ngobrol sama hewan. Itulah Nabi Sulaiman. Allah kasih mukjizat luar biasa. Burung Hadad pernah jadi wartawan yang ngelaporin tentang negeri Saba. Bahkan semut-semut pun ngobrol soal pasukan Sulaiman yang datang mendekat. Dialah Nabi Sulaiman, raja yang bisa bicara dengan hewan. Bukti kekuasaan Allah. Dukung terus channel Cahaya Legenda dengan cara like dan subscribe ya.